Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Artıq yavaş-yavaş Ramazan ayına doğru yaqınlaşamız, inşallah. Yüce Rabbimiz eñ güzel şekilde bizlerni Ramazan ayına yetiştirsin ve şimdi olğanımız vaqıtnı bizler içün bereketli qılsın, inşallah. Bugünki em vaazımıznıñ, em hutbeniñ mevzusı, miras. Miras aqqını aq saibine bermek mevzusı. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, bizim dinimizniñ temeli adalettir. Yani er keske aqqını bermek, bir kimsege zulum etmemektir. Ve bu er bir dinimizniñ bizni, bizge köstergen bütün qaidelerinde, Allahu Teala bizge buyurğan bütün qaidelerde bu böyledir. Adalet esas printsiptir. Şu cümleden, bütün qolumızda olğan mal-mülknen alâqalı olğan er şeylerniñ, paralarnıñ, evlerniñ, topraqlarnıñ, maşnalarnıñ ve saireniñ bir elden başqasınıñ eline keçmesinde ya da bir insannıñ mülkiyetinden başqa insannıñ mülkiyetine keçmesinde de bu esastır, adalet esastır. Ve şu cümleden de mal-mülknen alâqalı olğan işlerde ortağa vasiyet ve miras degen şeyler ortağa çıqa. Bir de bir insan, bir de bir musulman vefat etkende, Onıñ mal-mülkü, ömrü boyunca qazanğanı ya da anasından-babasından, başqa soylardan, başqa yerlerden qalğanı paralar, evler, maşnalar ve saire, o, başqa insanlarğan keçe ve bu da eki şekilde olması mümkün, vasiyet ve miras. Vasiyet, arap tilinde Şu söz, vasiyet sözü, emir etmek, sımarlamaq ve tevsiye etmek manalarına kele. Aynı tamırdan tevsiye sözü bar qırımtatar tilinde. Ve bizim tilimizde de qullanıla bu söz, vasiyet sözü. Yani ölümden soñra bir şeyniñ yapılmasını istemek ya da emir etmek demek. Ya da bir de bir insan endi alı ağırlaştı, bu dünyadan köçecegi belli oldı ve bu insan ayta, ölümimden soñra böyle-böyle yapıñız. Mende olğan mına bu şeylerni buña beriñiz, böyle paylaşıñız, bu oğluma keçsin, bu qızıma keçsin. Böyle aytqanı buna vasiyet dep aytalar. Ölecek, ölümge yaqınlaşqan kimseniñ ölümden soñra yapılması kerek olğan işler ya da emirler. Fıqıhta, yani dinimizde vasiyet dep eki şeyge aytıla. Birincisi, Türlü mallarnı, mal degenimizde para, maşna, işte topraq ve saire, mal, mülk deymiz biz bularğa, bularnı ya da menfaatlarnı, menfaat, yani bir de bir şeyden bizge kâr kelmesi demektir. Meselâ, bir kimseden biz arendağa, kirağa maşna alsaq beş yılğa, onıñ parasını töleymiz, arendağa aldıq, amma o maşna bizimki degil, amma onen faydalanmaq menfaat bizniki. Ve ona köre bu menfaatlarnı da mümkün vasiyet etmege. İşte, mal ve menfaatlarnı ölümden soñra Bazı bir kimselerge, istegen kimselerimizge qarşılıqsız bağışlamaq demektir. Yani olardan bir şey beklemeden biz bağışlaymız. Buna vasiyet dep aytıla. Vasiyetni mümkün insanlarğa yapmağa, vasiyetni mümkün çeşit türlü müessiselerge yapmağa, meselen, camige bağışlamağa, Men ölsem, camige berersiñiz dep aytmağa, ya da bir de bir hayriye fondu bar, hasta balalarğa yardım etken, mına bu qadarını oña, olarğa berersiñiz, meselâ, bunıñ kibi vasiyet yapa bile, yani bir insannıñ malından belli bir qısmını bir kimsege bermesi demek, qarşılıqsız, ölümden soñra. Ve ekinci manası, eger bir de bir insan daa ölmeden evel ayatta olğanda, eger o ölse, vefat etse, böyle özüni baqıp olmağan ufaq balalarğa ya da, işte, mükellef olmağan, aqılı yerinde olmağan, meselâ, ağır hasta olğan kimselerge baqmağa vasiyet etmesi. Yani olarğa baqmaq içün salahiyet bermek, olarnı temsil etmek içün yetki bermek demektir. İşte, bu er ekisine de vasiyet dep aytıla. Yani ölümimden soñra böyle-böyle yapılsın degen manada. Miras degenimiz, işte, rus tilinde eger aytacaq olsaq, vasiyet bu zaveşçaniye demek. Miras ise, nasledstvo. Miras dep biz nege aytamız? Ölümden soñra bir de bir insannıñ malınıñ, mülküniñ, menfaatlarınıñ onıñ mirasçılarına keçmesi. Yani eñ yaqın soylarına keçmesidir. Em bizim tilimizde alacaq kimselerge mirasçı ya da varis dep aytıla. Bizim dinimiz adalet dinidir dep ayttıq biz. Şu cümleden, bir de bir kimse vefat etse, onıñ malı-mülkü belli şekilde onıñ mirasçıları arasında taqsim etile, bölüne ve bölünmek kerek. Çünki bunıñ aqqında tafsilâtlı şekilde Quran-ı Kerimde añlatıla, Nisa ve Enfal surelerinde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde dinimizge köre bellidir. Bir insan vefat etse, onıñ malını-mülkünden kim payını alacaq? O, belli ve yazılğan, kim ne qadar pay almaq kerek olğanı, bu, ayet-i kerimelerde buyurılğanı dayın, farzdır. Farz dep buyurıla, böyle bölüştirilmesi, ve buna köre de musulmanlar bunı bilmek kerekler. Ve buna köre de fıqıhta mahsus bir ilim dalı bar, İlim bar, buna feraiz dep aytıla, faraid dep aytıla. Ne içün? Çünki Quran-ı Kerimde farz dep buyurılğandan soñra, bütün bu farzlarnı ögrengen ilimge de feraiz dep aytıldı ve bu miras uquqında keçmektedir. Printsip olaraq, dinimizge köre mirasnı, nasledstvo, kim ala? Ölgen, vefat etken kişiniñ eñ yaqınları. Balaları, ana-babası ve apay ya da aqay. Bu eñ yaqın soy-sop, birinci olar ala. Eger olar olmasa, meselâ, balaları olmasa, torunları ala. Eger ana-babası olmasa, qartbabası, işte, ya da, işte, qartanası ala ve saire. Yani türlü nüanslar ve bularnıñ episi ayetlerde ve hadislerde kösterilgen. İşte, ona köre de biz bularğa uymaq kerekmiz. Sayğılı cemaat, eñ evvelâ, bir de bir musulman vefat etkende, azırlıqlar kete, onı cenazesini yap, yuvmaq, kefenlemek, cenazesini yapmaq ve defin etmek, kömmek içün, mezarlıqqa alıp ketmek ve saire. Ona köre de, bir de bir kimse vefat etse, Onıñ qaldırğan malından birinci olaraq mına bu, işte, cenaze masrafları qarşılana. Bir kimse öldümi, onıñ parasından, işte, yuvulması, mezarnıñ qazılması, mezarğa taşınması, bütün kerek masraflar, kefen almaq ve saire, bütün bular qarşılana birinci olaraq. Ekinci olaraq, eger insannıñ, vefat etken kişiniñ borcları olsa, Ekinci olaraq borcları berine, berile. Yani borclar degenimizde de sayğılı cemaat-ı muslimin, bu bir kişige olğan borcu olması mümkün. Ya da meselâ, orazada, Ramazan ayında oraza tutmağan insan kefaret borcu bar. Ya da sözüni Allah içün ant etti, men bunı yapacam dedi, vallahi dedi, amma onı yapmadı, ona kefaret tüşe. İnsanlarnı aşatmaq, olarnı kiydirmek ve saire, bu da onıñ içün bir borctır. Eger yapmağan olsa, ekinci olaraq, cenaze masraflarından soñ borcları qapatıla insannıñ. Üçünci olaraq, insannıñ vasiyeti yerine ketirile. Eger insan Yaşağanda, ayatta olğanda, sağlığında aytsa ki, menim malımdan bu qadarı camige beriñiz, bu qadarını bu torunıma beriñiz, bu qadarımı bu qardaşıma beriñiz degen olsa, olar yerine ketirile. Amma dinimizge köre bir esas printsip bar, bu vasiyeti üçten birini keçmemek kerek. Dinimizge köre, bir kimse vasiyet etecek olsa, epsini buña bağışlayım dep aytması mümkün degil. Buna itibar etilmez dinimizge köre. Ne içün? Çünki bir insan, bir musulman ancaq mal-mülküniñ, paralarınıñ, evleriniñ ve saire episini toplasa, üçte birisini vasiyet etmesi mümkün. Qalğan qısmı ise mirasçılarğa keçe, onıñ balalarına. Apayına ya da ana-babasına, işte, çaresi, yani vaziyetke köre. Episini bağışlamaq mümkün degildir. İşte, vasiyetke kelgenimizde, yani zaveşaniye meselesine kelgende, eski vaqıtlarda dinimizden evel bu sıñırsız edi. Yani insan ne qadarını istese, istegen kimsege bermesi mümkün edi. Bu İslâmdan evel araplarda da böyle edi, başqa bazı medeniyetlerde de öyle edi, Yevropada da öyle edi, Aziyada da öyle edi. Ve, meselâ, bir kimse vefat etken olsa, ölgen olsa, onıñ eñ büyük oğluna keçe edi çoqusı vaqıt. Qalğan oğullarına, men qızlarını endi aytmayım, torunlarını aytmayım, apayını aytmayım, olar bir şeysiz qala edi. Bir şeysiz qala edi. Zengin bir kimse olsa bile, onıñ, yani bir çoq soy-sopu bir şeysiz qala edi. İşte, oña köre de miras dinimizge köre emir etildi ve er aq saibine aqqı berilmek kerek dep buyurıldı dinimizge köre. Ve bundan soñra İslâm eñ çoq, dinimiz eñ çoq üçte birini istegen kimsege bermek mümkün dep buyurdı. Ve bunı bergende bile eñ yaqın olmağan, amma baqqanımız kimselerge bermek kerekligini ayttı. Meselâ, bir insanda olması mümkün ki, insannıñ balaları bar. Eki oğlu, eki qızı bar, meselâ. Amma oğullarından ya da qızlarından birisi vefat etti. Oña miras tüşmey, amma onıñ balaları qaldı. Yani vefat etken kimseniñ torunçıqları qaldı. Olar mirastan bir şey alıp olamaycaqlar. İşte olarğa bir şeysiz qalmasın dep vasiyet etmek yahşıdır, dey bizim dinimiz. İşte bunıñ içün vasiyet olmaq kerek, amma üçten birisinden ziyade olmamaq kerektir, elbet. Eger üçten birisinden ziyadesi olsa, ancaq varislerniñ, mirasçılarnıñ, ölgen kişiniñ balalarınıñ razılığınen olması mümkün. Yani babamız böyle ayttı, olsun deseler, olur. Bir balasına keçer ya da, meselâ, bir qızına keçer, oğlan balaları aytsalar, biz, bize kerekmey mına qız, bizim tatamız alsın deseler ya da qardaşımız, razılıq kösterseler, o vaqıt üçten birinden ziyade vasiyet yerine kelmesi mümkündir. Vasiyetniñ yerine keçmesi içün icap ve qabul olmaq kerek, bütün añlaşmalarda olğanı kibi. Yani vefat etken kimse bunı niyet etmek kerek ve vasiyetni alacaq kimse de buna razı olmaq kerek. Razı olmasa, oña keçmey, demek ki, bu vasiyet. Ve bir kimse vasiyetni qabul etkende, onıñ episini qabul etmesi mümkün, mümkün bir qısımını qabul etmesi. Yani o, meselâ, ayta, menim ihtiyacım yoq, men bunı almayım, mirasçılarğa keçsin, men sadece mına bu bir şeyni alsam, maña yeter, hatırlamaq içün ya da çalışmaq içün bir maşinanı alsam, qalğan şeyler maña kerekmey dese, böyle de olması mümkündir. Vasiyetniñ ükümlerine köre bir, bir qaç çeşiti bar. Birinci olaraq vacip olğan, yani mıtlaq yerine ketirilmesi kerek olğan vasiyetler, bular, aytqanımız kibi, insannıñ borcları. Bir kimseden borc alğan olsa, onı yerine vasiyet etmek, oña men borc alğan edim, oña berilsin dep aytması, vasiyet etmesi vaciptir, yani mıtlaq kerek. Bundan ğayrı, eger bir kimse oña bir şey qaldırğan olsa emanet olaraq, o emanetni qaytarmaq vacip. Ya da bir ibadet etken olsa, aytqanımız kibi, yerine bozsa, yerine ketirmese, Ramazan orazası, yemin kefareti ya da başqa kefaretler bar, işte olarnıñ yerine, olarnı yerine ketirmek, o da borc ola, mıtlaq yerine ketirmek kerek ve vasiyette bunı köstermek kerek insan. Eger yapılmasa, o günah üstünde qala. Meselâ, bir kimse Ramazan ayında oraza tutmağa başlağan, amma onı bozğan ve tutmağan, üstünde kefaret bar. 60 kün, meselâ, oraza tutmaq kerek. Soñra hastalandı, çare yoq endi orazanı tutmağa, yerine ketirmege. Ne yapacaq? İnsanlarnı toyuracaq onıñ içün. Yani iftar berecek. Amma bermedi o ömür boyunca. Ve endi ne yapmaq kerek? Endi vasiyette yazmaq kerek. Balalarım, menim malımdan bu qadarını ayırıp, insanlarğa camide iftar yaptırıñız, 60 adam aşatıñız, çünki menim böyle borcum bar, dep aytması kerek. Bu vaciptir. Muttefaqun aleyh olğan, yani Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Abdullah bin Ümer, Allah ondan razı olsun ve babasından razı olsun, buyurdı ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Bir musulmannıñ vasiyet etmek istegeni bir şeyi olıp, vasiyeti yastığı altında yazılı olmadan eki gece keçirmesi doğru degil, dedi Peyğamberimiz. Aysa, vasiyet etmege bir şeyimiz barmı, onı yazmaq kerekmiz ya da aytmaq kerekmiz şaatlar ögünde ki, o yerine ketirilsin, üstümizde borc qalmasın. Mustahap olğan, yani güzel olğan ya da Peyğamberimizniñ sünneti olaraq kösterilgen vasiyetler bar, o da muhtac kimselerge para qaldırmaq. Fuqare kimselerge yardım etmek, olarğa qalsın dep aytmaq ya da, meselâ, qurumlarğa qaldırmaq. Qurum degenimiz müessiselerge, camilerge, hayriye fondlarına ve sairege. Mubah olğan, mümkün olğan vasiyet, bay da olsa, soy, öz soylarına qaldırmaq. Bay, fuqare degil, bay bir kimse, amma oña vasiyet etmek mubah, mümkündir, dinimizge köre. Mekruh olğan, Yani dinimizge hoş qarşılanmağan vasiyet, eger fuqare soy-sop olsa, zenginlerge vasiyet qaldırmaq. Zengin kimsege vasiyet qaldırayım, a fuqare soyları kenarda qalsın degen mantıq doğru degildir dinimizge köre. Ve haram olğan vasiyet bar, eger insan haram bir iş içün, günah bir iş içün Malımnı qullanıñız dese, dinimizge köre bu yañlıştır, günahtır ve yerine ketirilmemek kerek. Meselâ, neniñ içün? Eki misal ketireyim. Birinci, meselâ, insan aytsa, mına bu qadar paramnı bir şarap yapqan bir fabrika yapıñız, dep aytsa balalarına. O, yañlış olur. Yani dinimizge köre buna itibar etilmez, çünki şarap dinimizge köre içmek, yapmaq ve saire episi haram. Ya da bir insan aytsa ki, menim ölümimden soñra, musulman olğanı alda, bu qadar paramnen kilise quruñız dep aytsa, hristianlarnıñ ibadet etmeleri içün, o da yañlış olur, çünki bir musulmannıñ kilise qurması haramdır. Bir musulman kilise degil de cami qurmaq kerek. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, böylece bir insan vasiyet eter ömründe olğanda, mümkün olğanı qadar muhtac olğan kimselerge vasiyet etmesi kerektir. Ve vasiyet etken bir kimse nasıl şekilde olsa olsun, yazılı olsun, ya da yazılı olmasın, söznen olsun, er vaqıt ayatta olğanda vasiyetinden qaytması mümkündir. Men vazgeçtim, endi buna berecek edim, bermeycem, dep ayta mesele. Onıñ aqqı, çünki onıñ malı. Amma artıq vefat etkenden soñ yerine ketirilmek kerek, elbet. Ve daa bir dane şart bar, variske vasiyet caiz degildir, dey dinimizdeki alimlerniñ mutlaq çoqusı. Yani, zaten mal-mülkten payını alacaq balalarğa, apayğa, ana-babağa ilâve olaraq daa vasiyet etmek Olmay, dey alimlerimizniñ çoqusı. Vasiyet etile muhtac ya da biraz uzaqça soy-sopqa ki, olar da faydalansın. Amma balalarımızğa endi biz, yani malımızdan, mülümizden bu qadarı buna keçsin dep aytalmaymız. Çünki soñra balalar arasında qavğa başlaycaq. Ne içün buna çoqça berildi, buna azca berildi ve saire. Bunı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinden buyura. Em Tirmiziyde, em Nesaiyde, Ebu Davudda keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdılar ki, Lâ vasiyyete li varis. Yani zaten mirasçı, varis olğan, miras alacaq kimsege vasiyet etilmez, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Eger yapılsa, diger mirasçılarnıñ, varislerniñ razılığınen olmaq kerek. Yani bir babası, bir de bir meselâ, onıñ üç oğlu bar, dörtüncisi qızı, ayta ki, men qızımğa ziyadece vasiyet etilmesini, berilmesini vasiyet etem dese, ağa-qardaşlar qarşı çıqmasalar, razılığınen bu yerine kelmesi mümkündir, ebet. Miras meselesine kelgende, sayğılı cemaat-ı müslimin, aytqanımız kibi, Artıq ezan başladı, inşallah, demek ki, vaazımıznı bitireyik. Yüce Rabbimiz. Bu hassas meselede de, sayğılı cemaat-ı müslimin, bütün meselelerde olğanı kibi, dinimizge köre yaşamağa nasip eylesin. Çünki şimdiki cemaatımız, şimdiki böyle toplumımızda, halqımızda dinimizniñ miras ve vasiyet qaidelerine pek uymaylar insanlar. Amma uyulmaq kerek, çünki bu Allahnıñ bizge köstergen adalet yoludır. Yüce Rabbimiz er daim er birimizge bu doğru yolda olmağa nasip eylesin. Amin.